Ini namanya kehidupan. Kunci pertama harus sabar, tidak boleh sombong. Ya. Nih, kalau lu tahu nih, patok lu nih, tuh tanah lu tuh, tanah lu tuh, tanah lu tuh, biasa nggak turusin tanah. Sada, kalau udah ngobrol ya udah enggak. Kalau tanah gua kagak dipatok-patokin lo, cabut gak lo patok? Cabut. Masa pas saya lihat lagi dipatokin? Bohong, surat-surat ada sama Pak RW kok tanah babak kita. Surat-suratnya? Ada. Benar. Surat apaan? Orang ini patok dia nih, patok dia ini. Nih, tanahnya secomot. Woi, pare kemari, Rakadut udah nongol lagi. Woi, buruan nonton, rame-rame biar padepi. Ajak nonton encang encingnya babe, semuanya rame-rame. Kelar nonton jangan lupa di subscribe biar dapat berkahnya. Bekasi, Bekasi, Bekasi. Om Jono, hah? Ya. Om Pangasin belum dimakan sama ikan, atau jangan-jangan ikannya udah dimakan tadi pagi? Wah, nggak tahu ya. Bisa jadi. Mungkin harus dikasih sarapan kali karo boke ya. Jadi yuk Om Jono, kita pulang aja. Tangan Basim udah pegel nih. Lah, jangan pulang dulu. Yang sabar. Bismillah, ntar juga dapet ikannya. Udah, ayo pulang aja. Ih, nanti malu sama bos Ustadz. Masa pulang gak bawa apa-apa? Iya juga sih ya. Iya, ntar mau bakar-bakarnya gimana gak ada ikannya. Sabar dulu, berjuang. Makan enggak? Makan. Makan. Ya. Makan. Makan enggak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Abi. Jono, Basim, gimana? Sudah dapat? Belum. Loh, dari pagi belum dapat gimana? Tahu gak ada yang lewat nih ikannya, bau nih. Males jadinya. Basim nih minta pulang mulu sih dari tadi. Enggak, Om Jono yang minta pulang, katanya tadi pegel Om Jono. Loh, jadi enggak sih disalahke. Orang Mas Basimnya tadi yang minta pulang mulu. Orang Om Jono tadi. Mas Basim loh, Bos Ustadz. Udah. Begini, mancing ini ya, pertama syaratnya perlu kesabaran. Iya, kalau mau memancing ya perlu sabar ya. Itu yang pertama. Yang kedua, harus akur, jangan ribut. Nanti ikannya denger berisik, pada lari kemana nggak tahu tuh. Ya habisnya Basimnya ngajakin pulang melulu. Kan Om Jono. Mas Basim Om kali. Jono. Lu kok jadi nyongnya lagi jalan. Udah. Gitu. Pokoknya gini, mancing ini contoh kehidupan. Dia perlu perjuangan dan kesabaran. Perjuangan kayak perang lagi aja di Penogoro. Ada dua kunci keberhasilan dalam hidup. Pertama syukur, yang kedua sabar. Kalau nanti dapat ikan kita bersyukur, kalau belum dapat harus sabar sampai dapat. Paham Mas Jono? Paham. Ya, Basim. Sabar maning, sabar maning. Ya wis lah. Sabar. Nah, kalau gini kan beres nih, rapi nih. Tinggal gua paculin dah nih. Waduh, apa nih? Wah, batu. Wah, jangan-jangan nih peninggalan kerajaan Sunda Empire. Wah, hebat nih. Hah? Ya, ntar gua takut jadi bui ah. Nih. Wah, ini orang nih kagak pernah naik mobil ambulan kali ya. Buset, macem-macem. Nah, terus ini sini nih. Ngapain sono jadi matok-matokin tanah gua? Wah, aman gak dipatok kemari? Masya Allah. Aman kagak percaya. Ini nih yang begini nih, yang bikin masalah sama gua nih. Tenang aja, surat-surat semua gue yang ngurus. Bener ya? Yang penting tuh lurah sama camat udah lu siapin tambelannya, tapi yang ada tebelan. Pokoknya aman dah. Buat tambelan lurah sama temen-temen udah siapin. Nah gitu. Ada patok nih. Gitu. Nah cuman jangan cuma camat sama lurah doang. Terus ya komisi gue juga lu siapin. Udah nih siapin, tenang aja. Mobil baru plus sama kardus-kardusnya. Itu mau mobil enak itu gimana? Bercanda pokoknya. Ini tanah kedua. Langsung kita ke showroom. Wes. RW tinggal pilih mobil yang mana yang mau diambil. Mantap, mantap. Berarti gua makin keren dong. Tambah tahu nanti. Udah. Janda kokom pasti makin kecantol sama gua kalau begitu. Jangankan janda kokom, emaknya aja bisa nih nikahin. Bisa dobel dong gua kalau gitu. Ya, yang penting gurih-gurih nyoy. Mana lagi nih? Udah lo patok-patok terus sini sini. Udah sini. Ah, sono no. Iya, sini Bi, sini. Bi, dapat ikan, Bi. Bismillah. Alhamdulillah. Dapat ikan. Tuh, dapet ikan bisa digoreng. Om Jono nggak dapet. Om Jono nggak dapet. Om Ya. Jono nggak dapet. Dapet ntar. Ikan begini. Nanti Om Jono dapet ikan paus. Om Jono, Om Jono, ikan paus tuh adanya di lautan, bukan di sini. Loh, siapa tahu ikan pausnya mau main sama ikan sawah. Loh, Mana ikan pausnya? Kalau ikan paus ada di sini, ah, nanti Ada. pada rontok. Ada nanti datang. Oh, nanti datang lewat sini. Nggak Ya. mungkin. Mungkin loh. Mungkin. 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 Ya Mas Jono, Basi. Gini, kalau ada saudara kita yang dapat nikmat, berhasil, jangan iri. Harus bersyukur. Basim yang dapat nikmat nggak boleh sombong, harus berbagi, ya. Ya. Jadi tidak boleh iri dan tidak boleh sombong. Jadi nanti kalau Ya. goreng ikan, Om Jono jangan dibagi, Bi, katanya mau dapet ini yang ikan paus. Males di sini. Berisik nanti ikan inyongnya pada kabur-kabur. Aku tak pindah ke sini aja. Ya kiye. Hei! Ini namanya kehidupan. Jadi pertama harus sabar, Sopo kiye? tidak boleh sombong. Ya. Sopo? Anak gue lo. Mas Jon, kenapa? Pacul pala lo. Kalau Bos Ustad. Hah? Kelihatannya ada yang ribut-ribut sebelah sana. Kae lho, kae. Loh, cah loro kae nih. Gelut ki. Makin lama makin Ayo. Kita santai, kita santai. Basim, ini dirapikan. Mau ke sana, Bos. Ayo, sana. Ya udah. Ya, iki kiye lho. Aku belum dapat ikannya. Ini dirapikan, Jon, Joni, Jon. Apa yang bantu? Iya. Iya. Simpen. Ini kan sama bapak kita. Mau kita patok, mau kita lipat, apa urusan apa maksudnya? Sawah apaan? Ini sawah gua. Nih, kalau sawah lu no, patok no. Nih, patok nih, Tuh, nih, patok lu tuh. Ini, Li, patoknya sini, Li. Lah, patok bapak kita kira no, apa sini? Tuh, sawah lu cuma secomot. Segala sawah gua lu akuin, segala lu patokin. Bang, kalau Pak iri mah jangan begitu. Kalau mau jual, jual aja. Mumpung pengembang masih mau beli. Gua kagak iri. Apa-apaan lu lagi? Ya, dengerin sada nih. Dengerin nih. Semua surat-surat tanah sawah orang kampung sini udah gua serahin sama lurah. Sekarang dibawa camat, udah masuk ke proyek semuanya. Tuh, denger. Apaan? Gua ada surat asli noh. Lah, surat gua udah sama Pak RW, udah masuk ke lurah. Tinggal Semua pembayaran. surat warga sini udah gua serahin sama camat. Nah, yang aslinya di sana udah berarti kan dijual. Itu sama aja surat saya dipalsuin kalau begitu. Itu semua surat asli udah gua serahin sama camat. Kagak percaya amat sama gua sih. Asli kan dari gua mana RW. sih? Biasaan banget. Itu Cabut udah surat patok, Bang. pemerintah. Nih, kalau lu tahu nih, patok lu nih. Tuh, tanah lu tuh. Tuh, tanah lu tuh. Tuh. Tanah lu tuh. Biasaan banget urusin tanah. Sada. Kalau udah ngejual ya udah enggak. Kalau tanah gua pakai dipatok-patokin loh. Cabut gak lo patok? Cabut. Ini mah tanah si Ali udah Ini tanah dijual. kita. Udah masuk proyek, lu gimana Iya, sih? tapi gak mau segala dipatok-patokin. Iya, ntar udah. Pokoknya urusannya gua. Cabut dah. Ntar lu tanya ke camat sono kalau percaya. Asli kemana? Masa iya satu tanah jadi ada dua surat? Udah asli sama camat. Udah asli itu. Asli apaan? Kebiasaan. Ini tanah bapak kita semua. Mana tanah situ? Bos. Tanah bapak kita. Aduh, udah. Tanah lu di sono noh, tanah lu di sono. Tuh, tanah lu cuma setoma tuh. Biasaan banget tuh. Ah. Wah, udah kagak beres. Gimana lagi kebiasaan gue? Aduh, kagak beres aja. Sekarang gua mau jual ya udah. Bukan masalah gitu. Tanah saya main patok-patok aja. Emang kagak capek ngurusin? Sada. Aduh, udah. Kalau lo kagak mau jual ya udah. Ini Pak RW, kebiasaan banget. Tanah orang main patok-patok aja. Kalau lo mau jual sekalian. Apa Pak RW? Pak Ustadz ini. Waduh, jadi malu nih kita nih. Pak Ustadz. Lagi. Kenapa Gie? Ini Pak Ustadz. Itu kita lagi matok Pak Ustadz. Tanahnya Ali kita mau jual sama proyek. Aduh. Terus? Kita patok sampai sini. Tersisa ada marah. Gara-gara dia nggak mau jual tanah ke proyek. Itu kan tanah bapak kita, mari. Betul, Bang Sada, begitu? Bukan begitu, Pak Ustadz. Ini kan tanah saya. Masa pas saya lihat lagi dipatokin? Bohong, surat-surat ada sama Pak RW kok tanah bapak kita. Surat-suratnya? Ada. Benar. Surat apaan? Orang ini patok dia nih, patok dia ini. Nih, tanahnya secomot. Lah ini kan tanah saya. Kenapa main dipatok-patokin begitu aja? Lah itu tanah bapak kita itu. Tanah apaan? Udah gini, Pak RW. Tolong hati-hati mengenai tanah ya. Karena siapa yang berani mematok, memindahkan tanah yang bukan miliknya, ini secara hukum positif ini termasuk pidana. Tuh pidananya berapa? Kurang lebih maksimal 4 tahun di penjara. Tuh, waduh. Rasain tuh, makan tanah tuh. Dan yang lebih mengerikan lagi, nah ini, yang lebih mengerikan lagi, bahwa Rasulullah SAW melaknat bagi siapa yang mengambil haknya, menggeser patok yang bukan miliknya. Ancamannya, di akhirat nanti dia akan memikul 7 lapis dengan jumlah tanah yang dia ambil. Nauzubillah. Bayangkan. Enggak. Makanya Pak RW ya, tolong nanti surat-surat kan tadi Pak Sada bilang ada suratnya. Pak RW juga ada yang suratnya. Nanti coba kita lihat, kita bawa ke BPN. Mana yang terbitnya terlebih dahulu, itulah yang sertifikat yang aslinya. Iya, boleh itu Pak Ustadz. Ya. Saya berani, saya bawa itu surat-surat tanah saya. Jangan sampai seperti ini ya, malu inilah. Iya Pak Ustadz. Jadi secara hukum positif juga ada pidananya. Tuh, secara hukum agama ini termasuk yang dilaknat Rasulullah SAW. Sehingga nanti patok nih ya, nanti kita akan lihat di mana yang benarnya sesungguhnya terkait dengan patok ini. Tuh, ini nih Pak Ustadz. Ya, Pak Ustadz. Masa tanah saya suratnya ada 2? Berarti kan dia malsuin tanah saya. Kalau begitu. Gimana Pak RW? Aduh, mohon maaf Pak Ustadz. Saya hilap. Habis. Si Ali ngiming-ngimingin mobil baru buat saya. Kan Pak RW yang bilang tadi aman. Ya Allah, mobil. Pak RW sebagai abdi masyarakat yang paling dekat dengan warga, tolong jangan berpihak kepada seseorang. Kalau mengenai surat tanah kan bisa diklarifikasi di BPN. Jangan sampai ini patok ini bergeser menjadi milik orang yang bukan haknya. Tuh. Atau yang berhak kemudian terkurangi dengan haknya. Ini kan sangat bahaya. Iya benar Pak Ustadz. Makanya tuh jadi orang jangan serakah. Ya udah Bang Sada, sekarang saya sebagai RW di sini minta maaf sama Bang Sada nih. Kalau tadi Ali matok salah. Nanti patok kita cabutin lagi. Ya udah, saya maafin nih. Ya, jangan ada kejadian lagi. Nah, begitu. Alhamdulillah akan jadi damai, berkeluarga, satu sama lain tidak saling bertengkar. Amin. Iya, Pak Ustadz. Ya Pak RW ya? Iya. Pak Sada ya? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Ustadz. Baik, ya, assalamualaikum. Aduh, kagak jadi gue punya mobil baru dah. Ya, deh. Bi, nanti kita goreng ikan ya, Bi. Goreng apa dibakar? Bakar aja deh. Bakar? Karena Om Jono jangan diajak goreng ikan, Bi. Kenapa? Kalau Om Jono makan ikan Indonesia aja. Masa nyongnya gede cok makan, nyongnya perutnya lapar. Oh, aku juga harus makan. Ayo udah, ya ikut deh, ayo ikut ya. Iya, men.